Crazy TV Family, bonzour ou bonswar si ou pe get sa aswar. Zordi, nou pe prezant zot enn emision Crazy TV an direk, live, an difere depi lakaz. Bon, kouma nou kone, nou dan enn peryod inpe difisil e se pou sa ki zordi nou finn deside pou prezant zot enn best of de bann Crazy TV pou entertain zot enn tigit, parski mo panse ki res lakaz bizin inpe entertainment omwin. Me avan ki nou kontigne, mo ti a kontan pas enn ti mesaz a tou bann dimoun. Li inportan ki zot respekte bann konsign e ki zot res lakaz. Parski nou pe fer fas kanmem a enn ennmi invizib, e donk li inportan, inportan ki ou res lakaz e respekte bann konsign. Bann otorite pe fer le maximum pou ed nou e trouv enn solision. E donk, le pli inportan, se ki ou kapav res kalm e osi trouv enn solision apropriye a tou bann problem. Parski kritik X, Y, Z pa pou servi nanye, e poste bann fake news osi pou zis met lapopilasion dan panik. Alor, inportan ki zot res lakaz. Donk, se pou sa ki nou pe fer enn Crazy TV, nou pou sey poste bann video pandan lasemenn, si kapav, parski nou pe travay a distans. E donk, pou zordi, nou pou ena enn best of de bann Crazy TV. Donk, nou pou sey, pardon, entertain zot enn tigit. Bon, enn tigit, pa boukou, me bon, touzour. E osi, enn ti panse spesial a tou bann dimoun ki pe travay an se moman, ki pe met zot lavi a risk pou nou sekirite. Alor, big up a zot tou. Ale, san pli tarde, jingle. Yeah man, ala mo la, l'homme qu'on appelle... Enn segonn, alo. Alo, wi? Alo, fami? Wi, fami. Wi, misie le prodikter, ki pozision? Seloy, pa seloy? Kite, bizin koz angle dan sa emision la zordi, akoz 5 an Crazy TV? Wi, fami, wi, prodikter, pena problem, mo kapav koz angle. Ki traka ou pe gagne? Ale, korek. Ale, be fami, nou relog zenerik la. Hey family, what is it saying? In place, not in place. Here I am, the man we call Master Kulfi Malai, Loi thyme, garlic, persil, tomatoes, we do it good rougay, ay, ay, ay. Today, family, we will present you a clip of Les Trois Moustiquaires in our show, Give Me, Give Me, Give Me Your Clip. We check it together, family. Bann la pe dir que je suis beau, je vais enlever mon maillot pou montre zot mo abdo. Depi yer swar mo'nn bros karo pou drese mo palto, ala kouran finn koupe. Napa tir to mayo, te pa bo mo koko, to kouma enn krapo. Nou gagn so, nou azet, nou lekor dan dilo, bwar dilo koko. Nou'nn gagn so, nou azet lekor dan dilo. Fer tro so, nou'nn manz kono, kono. Pe fer so, nou al bengn dan bake dilo. Pe fer so, al met latet dan frigo. Mariso. Mo finn tro fos lor apero, mo soufle kouma enn tempo, mo'nn al dan bengalo. Mo lipie finn bes dan seo, mo ti krwar mo dan bato, aster mo'nn dekouyono. Mo'nn trouv enn gro zako pe grinp lor pie koko, li pe kas koko, li sap lor pie koko, li tom pou dan bato, li kas so koko. Ayoyo, to'nn kas to kono, kono. Ayoyo, to fini kas to kabo. Fer tro so, nou'nn manz kono, kono. Pe fer so, nou al bengn dan bake dilo. Pe fer so, Mwa se Alain, sa mo lame a fok. Mo bien bizin pou zwenn ar zot kwizinie toutswit. Non, pena kwizinie isi, misie. Mo bien krwar ou tronp ladres la, hein? Ou sir seki ou pe dir la? Mwa, mo sir isi mem sa. Eh, eh, ou la, ou la, kot li ale? Alain, atann ta. Eh, drese sa. Hey! Hey! Eh, Alain! Relax. Ki vinn arive bann zanfan? Nou ale, nou ale, Alain. Yer swar, mo'nn manz enn minn bwi isi, mo'nn al fini lopital Cardos swar sa. Ah! Ah! Oh! Ah! Ouh! Sa, tchabo, atann. Eh, koumsa sa. Zot krwar zot pe gagn zafer anba la? Mo pou tir zot manze enn par enn la. Sa, vini, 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 vini. Eh, sa mo pe dir. Aprann respekte gran dimoun. Eh, tou res trankil la. Alain, pa restoran la. Wow! Man! Sorry, man. Mo ti krwar lakwizinn. Afok, dife lor mwa la. Sa baobab la! Ah! Ouh! Alain, Alain, to gagn dimal? Afok, afok! Ah! Ah! Mo seye vini! Non, non, man, minn bwi la ti bon, minn bwi la ti mari bon. Ah! Eh, arete la! Ah! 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 Afok, sa se lwa distans so, man. Ah, yo. Ah, yo. Ou pe bizin kiksoz? Mwa ki poz kestion isi la. Ou ki ou? Ou? Non, pa mwa, ou. Mwa, mo ou? Ou pa pe pran li san mwa la, ou. Ou kisannla? Mo'nn dir twa ou. Eh, ou sourd ou? Ou pa sourd, ou aveg. Mo pa aveg mwa, ou ki aveg. Me samem mo fek dir ou la. Ou fek dir mwa, mwa ki aveg. Mo finn dir twa mwa, mo'nn dir ou. Sa mo pe dir ou depi taler la la. Wi, si ou konpran, se mwa, mwa. Bous ou la, bous ou. Ou? Wi. Pa ou, li. Li kisannla li? Mwa? Wi, ou. Mwa, mo li. Li se li, mwa, mo apel ou. La ou pe badine la, ou pe zot mo pasians la, mo pou kraz partou la, hein? Depi li, depi ou, depi mwa tou. E pa panse ankor zot la, la, mo kat la, la, mo pe zot, hein? Tande, mo pe dir, tande, mo pe dir. Ale, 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 ale. Sorry, patron, sorry, nou ale la, nou ale la. Tou sa se la zanfan la, la, sinon mo devir to bol ranverse la. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Nous ouvrons ce journal cette semaine avec une bonne nouvelle qui va sans nul doute chambouler le monde du ballon rond à Maurice. En effet, le club de foot Quatre Cocos United vient d'être acheté par les Qataris. Après cette acquisition surprenante, les nouveaux propriétaires du club ont décidé de faire un rebranding et désormais l'équipe sera connue comme le Four Coconuts United. On peut dire que les fans se frottent déjà les mains, car dans un avenir proche, nous pourrons voir des joueurs comme Lionel Messi ou même Cristiano Ronaldo dans le championnat mauricien. D'ailleurs, on me signale que nous avons en direct le nouveau propriétaire du club. Bonjour à tous. Kouma zot finn anonse, lafami Qatari finn deside pou aste klib Four Coconuts United. Lavizion bann Qatari, se de redorer le blason du football local. E mo kapav dir zot ki nou pe fer bann gro investisman sa nivo la. Dayer, nou bann Qatari, nou pou aste bann nouvo zwer, don Lionel Messi. Bon, se pa le Lionel Messi du Barça, me se enn Lionel Messi made in China. Li parey kouma Messi, me li mwin ser. Donk, nou finn aste Lionel Messi nwar, lor eBay, e so shipping tou inn kout nou 122 US dolar, ki deza enn rekor pou le klib. An gro, nou bi se gagn bann koup ki ena ek vinn nimero 1 dan Moris ek Lafrik. Voilà, c'était donc le point presse de Palmesh Qatari, le nouveau propriétaire du club Four Coconuts United. Et sans plus tarder, nous rejoignons tout de suite l'inspecteur Lamokrada pour l'inforoute. Et apparemment, on me dit qu'il y a eu un accident sur la route ? Wi, bonzour, bonswar. Efektivman, Juliette Binoche, finn ariv enn aksidan zordi lor larout. Apre sa sef ki ti tap avek enn loto lor Simin Nef, zordi ou pa le krwar mwa ki enn pwason finn sove depi dan lamer. Li'nn gagn pou pran bis, li'nn desann lor Phoenix. E kouma pwason la inn desann lor bis stop, li'nn tap avek enn loto lor crossing e inn tap li de pwin fe, malerezman, li'nn mor sur le coup. Mais inspecteur, est-ce qu'il y aura une enquête sur cet accident ? Definitivman, pou ena enn lanket lor la. Dayer, erezman ki lapolis li ti lor site boner boner, parski ti ena enn ta rekin ki ti pe rod pran pwason la pou al fer enn bon kari. Est-ce que vous avez pu faire une autopsie du poisson ? Wi, wi, nou'nn avoy pwason la dan laboratwar pou enn analiz aprofondi. Ek an premie, medsin lezis finn tir so lekay, answit finn netway li, e nou pe atann rezilta lotopsi d'enn moman a lot. Inspecteur, merci beaucoup pour votre intervention. Mersi a vou. E kouma nou gagn news depi laboratwar, sef, nou fer ou? Ou kav kiksoz la, hein? Boulo, boulo, boulo. Mo osi mank inpe zirof ladan. Voilà. Merci beaucoup, c'était l'Inforoute. Merci, au revoir. Ok, merci inspecteur. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On se retrouve la semaine prochaine. Crazy TV présente les Dialogue Cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Hey man, ki'nn ariv twa? Ay, bez, mo'nn trenn pandan 3 mwa pou enn maraton, akoz lapli finn cancel. Ki'nn arive la? Oh, to maraton inn cancel? Wi, mo fek dir twa, mo maraton inn cancel. Me pa grav, ta. To kapav partisip dan mara sardinn, to kapav partisip dan mara somon, ouswa dan mara sevret. To konpran? Maraton, mara sardinn. To konpran? Ton, sardinn. To konpran? Maraton, mara sardinn. Enn mara cake, sa. Ouais. Aret tapaz. Hey, gringo! Ki to pe vinn rode par isi? To'nn perdi kiksoz? Mo trouv twa to molton loto likou tou. Ki pe arive? Pe gagn fre? Wi, zisteman to pe koz molton. Dernie fwa, to lekip to ti mari pran li san mwa dan lavil. Lerla? Non, seki arive, mo kontan kan dimoun pran li san mwa. To konpran? Li pa serye ditou. Hey! Be ki to pou kapav fer? Kave, bann fam la ki'nn aste sa 150 roupi dan lafwar Kat Born, be li ena enn valer santimantal sa. Nou la, zot gagn gou pou riye tou. Get sa bann larme. Pa mank mo mama direspe, rann enn servis. Eskiz zot toutswit, avan mo babani mo dan mwa. Ayo, mama! Ayo, ayo! Pa dir, pa'nn dir. Laprosenn fwa, get bien ki pe pran li sa.